Olen Kätlin Tõllasson, sportlane, kes on pühendunud kettaheitele. Olen mitmekordne Eesti meister. Iga päev panustan enda treeningutele, kuid õhtuti pühendan oma aega noorsportlaste treenimisele. Olen treeneriks kahele vahvale treeninggrupile Audentese spordiklubis. Sel kevadel lõpetasin ka Tartu Ülikooli. Sportimisel oli prillid ja läätsed väga suureks segavaks faktoriks. Ebamugavas tunne käis minuga igal pool kaasas. Tihti väsitas kuiv õhk silmi või sattus midagi silma. Selle tõttu pidin hakkama läätsesid silmast võtma, puhastama ja tagasi panema. Lisaks vaelesin pika ja stressirohke päeva lõpuks tugevate peavalude käes. Ma olen veendunud, et see oli tingitud läätsede kandmisest. See kõik oli jube tüütu. Olen nägi olnud peaaegu juba pool aastat. Praeguseks on minu nägemine suurepärane. Ma naudin kõiki neid vaateid, mida maailmal mulle pakkuda on. Tegelikult on isegi värvi vahe täiesti tuntav võrreldes sellega, mida ma enne nägin. Nüüd leian ma ka heidetud kettad murusest palju rutem üles. Tihti avastan ennast üksinda naeratamas, kui avastan ja mõtlen, et appi ma ju tõesti näen ja oma silmadega. Mul ei olegi mingid võõrkehi silmas ega ees. See on lihtsalt suurepärane tunne. Mul ei käinud kordagi mõtetest läbi, et otsustada mõne muu silmakeskuse kui KSA kasuks. Pärast esimest visiiti olen veendunud, et soovin just seal oma silmad uuesti nägijaks teha. Everyone they drop, everyone here can hear the call. Nothing is enough, whatever I do without you is only lonely. Everyone wants love.